Dobro večer svima. Ti drođ... Braćo i sestre, dragi prijatelji, od srca pozdravljam naše mladence, njihove ponosne kumove, roditelje jedne i druge, rodbinu i prijatelje i sve vas koji ste se okupili ovaj vrući ljetni dan ovdje na Visu slaviti s njima njihovo vjenčanje. Dragi Ivane, Dora je moj najveći životni dar koji ću podijeliti s tobom. I zato te molim da je čuvaš, moju Doru kao kap vode na dlani i da je držiš uvijek blizu sebe. Želim da nastavite graditi zajedno život koji ste započeli i budite jednom drugom sigurna luka u životnim neverama, a prije svega da se dobro zabavite. Kad pomislim na Doru je naša mala slatka Dorica. Želim ti samo reći da ti predajem najveću ljubav svog života. Ušla si u naš život u stilu, ali iz puno stila. A danas smo te tako i okrunili kao treću kraljicu naše obitelji. Dragi Dora i Hoki, želim vam da vaša veza bude još čvršća i još strastvenija, da prebodete zajedno sve izazove koji vas čekaju, da se darujete najboljim poklonima kao što su ljubav, pažnja, poštovanje i naravno Louis Vuitton. I da znate da su kumovi uvijek tu za vas, da vam drže leđa, ako treba i glavu i to je to. Zabavite se večeras, ovo je vaša večer. Ivane i
Dora, želim vam da uvijek nastavite imati odnos pun zabave i dobrih provoda. I da vas uvijek okružuje veliko društvo koje navija za vas i da vam svaki dan bude parti, a da nama priuštite još jedan ovako dobar parti na Vis. Želim se zahvaliti Ivanu na izuzetnoj prilici. Zahvalan sam i na Rotariju koji nas je spojio ovih 10 godina. Na skijaško druženje koje ćemo pamtiti. Jer nas je prijatelj upoznao sa svojom dragom i sa zajednicom. Pozdrav zajednici. Od tog dana su izlasi s Ivanom postali jako zabavni, jer logično Dora radi najbolje partije.